Mesut abi, seni dinliyoruz. Hanım, benimle ayrılır mısın? Ya bak ne söyle ya. Ayrılır mısın yok. Ya hadi bekle. Videonu alıyorum hadi. Varsın. Alıyor musun? Al videonu alıyorum. Ya ben bilmedim video oldu. Bir daha söyle. Ayrılır mısın deme. Benimle evlenir misin? İyi ki varsın. Sen de iyi ki Allah varsın. başımdan eksik etmesin. Yoksa ben de